ордабасының хорватиялық легионері. Шахтер мінекей Тараз басын теңестіруге барынша ұмтылуда. Суаев тоже, а тот выключился за боковую. Жангылышбай играет на левом фланге. Обыгрывает Чуреева. Қауіпті болды дей алмаймыз. Иә, біз атап өткен жаңағы мергендердің ішінде тек қазір Нұрбол Жұмасқалиев қана Қазақстан футболында және Жұмасқалиев тіпті рекордсмен. Ой, тамаша мүмкіндік және Хижиченко!